to that side. So kiko ta un back facial? E ta eigenlijk e mesun proceso di locual cu ta un facial cu ta wordo haci riba e cara, ta wordo haci riba e lomba. Ke men kiko nos por eigenlijk expect di nan? Cu mi ta eigenlijk haci full un analisis di e cuero ariba e lomba. Pa mi wak con e cuero ta tambe, kiko ta e condicion di e cuero. Di nan nos ta bai over na locual cu ta e cleansing, ke men mesun cos cu bo ta laba bo cara cu e habon manera cu nos ta yam'ele, mi ta haci esey ariba e lomba tambe. Moving forward tambe nos ta scrub riba e lomba, pasobra esey riba e lomba tambe nos tin locual cu ta e dead skin cells, cual cu ta e cuero morto, e cuero ta muri. Mescos cu mi ta splica ora cu mi ta duna workshop, mi ta splica e tienersnan, e ta mescos cu un colebra, cada tanto tempo su cuero ta. Dus bo ta wak e ta cambia di cuero. Djis den su caso e ta laga evidencia, e ta laga su cuero. Si. Pues no ta drop it manera debe ser. Pero a nos como, ya, como ser humano esai no ta e caso. Den nos geval, dus nos ta kita e cuero morto door di scrub. Y manera mi ta bisa tur hende, ora di kita e cuero morto ni ami ni abo ni niun hende no ta wak e cuero. Dus gelukkig dan. Aside di esei e ora mi ta hasi lokual ku ta extraction, dus kiko eigenlijk kier men extraction? Esei ta lokual ku ta saka e famoso white hat, black hats, whatever kind of sushi ku por tin bou di kuero, mi ta saka esinan. Souiso nos no por falta lokual ku ta e massage riba e lomba i nos ta top it off ku lokual ku ta e kremanan. Ke men tambe riba e lomba tambe mi ta make sure ku tin tur krema nesesario pa hydrate e kuero si tin mester. Si, si. Oh wow, should we be hydrating our backs? Yes, of course! Of I feel like I'm learning so much. Yes, si, mane e ta full e full e curpa eigenlijk, dus kier men berdad nos ta usa diferente tipo di producto, dus kier men riba e cara nos ta usa un tipo un otro tipo di crema cu locual cu ta usa riba e lomba of riba full e curpa, pero nos tin cu hydrate full e curpa si. Wow, I'm amazed. Yes. Informacion nobo. Sigur cu si, sigur cu si. And I'm sure I'm not the only one. Dus mi ta kere p'e motibo ei tambe ta importante pa asina ki informa hende di locual cu ta e, ya, skincare aki. Skincare, si. E ta asina broad, tin asina tanto informacion cu mi ta kere por worde comparti out there. Si, definitely. Cu ta den, por ta den proceso, den stapnan nos por haci esaki, definitely. Ok, no, super nice. Y tambe awor ki the weather is changing, hopi di nos a go back to work, back to school, tur esaki, y ta trece tambe cune e necessary stress, because of course, esaki mi ta sigur tin un efecto riba e cuero tambe. Ooh, I love this. Yes, esaki tambe ta algo cu hopi biaha mi ta haña pregunta di, Pero stress tambe por tin efecto riba cuero? Yes, no 100%, pero No, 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 pero. 200% e tin su consecuencianan ariba e cuero. Pasobra cu na momento cu bo ta stress, bo ta pone cu bo mente tambe ta bay traha manera un tiki extra. Anto na momento cu esey ta happen, bo ta cuminsa wak diferente plekjesnan cu ta. Ku por appear ariba bo kuero i bo ta wak ku bo kuero no ta haña e chèns di manera desaroyá manera ku e mester ta tambe. Kier men ku strès tin su konsekuensia? Yes. Yes, yes, yes. Kier men ku awoki nan a bayendo bèk den e rutina i summer, ya nos ta biba na Aruba, nos ta den summer henter aña, pero summer a kaba di pasa, mi ta sigur hopi hende tabata den solo. Dios tin hopi sun damage, tin hopi cuero morto por ta cu ta riba e cara. Dus mi ta kere sa ki ta un momento perfecto pa make sure di mane kita tur cuero morto anto kinan un facial ta come in very handy. Si, no, definitely. Yes, yes, yes. Dus pa kita locual cu ta e cuero morto y pa por saca e cuero nobo y pa esaki por tin un glow e ora. Asina bo tin un healthy and glowy skin. Si, no, ok, super. Bo tin un di otro facials nan cu bo kier a conta nos un poco mas, Siche? Yes, definitely. Vooral pa locual cu ta first timers, dus na momento cu nan bin cerca mi prome biaha, semper mi tin un pakete manera super nice, mi ta echt enjoy of this. E ta un pakete eigenlijk di dos ora largo. Ok. So pa dos ora largo bo ta disconnect, unplug and everything. Nice. Si. Dus kico eigenlijk e pakete ki nan ta hou in? Dus nos ta cuminsa at first cu un consulta. Pakico esaki ta eigenlijk importante pa mi? E ta pa mi por siña conoce ken mi tin mi dilanti. Mi kier sa un tiki di e history, un tiki di e background, like where are you coming from? Y kico ta manera bo struggles nan? Pasobra cu nos tur ta struggle, por ta nos ta bisa no, nos ta perfect, pero semper everyone is struggling with something. Of course. Anto. Despues di esey cu nos cuminsa, dus cu mi por mi sa ken mi tin mi dilanti, nos ta bay wak tambe di bia kico ta e goalsnan, goals and desires di cada persona. Pasobra bia por ta ami ta wak algo, pero mi client ta wak algo diferente cu e kier improve riba su cuero. Anto na momento cu nos pasa e stap eynan, nos ta bay na un analisis, dus mi ta echt analisa e cuero diep. Nos wak kico ta e tipo di productonan tambe pa usa, pasobra esey tambe ta hopi importante, si mi tin cu menciona side note. Tin ora tin hende ta bisa mi, si, pero mi ta usando cierto productonan pero e no ta working. Pasobra kico ta pasa, nos tin diferente tipo di cuero. Anto si mi tin un cuero seco pero mi ta usando un producto eigenlijk pa un oily skin, e no ta bay funciona. It will not happen. Of tambe sa pasa cu door cu e cuero tin tur e sushinan bou di djele, ta pone cu no ta penetra e producto. Esey tambe por ta un otro opcion cu pakico hopi bia nos ta usa producto y e no ta work. So di esey mi ta haya hopi importante pa haci un analisis cu e persona cu mi tin mi dilanti y djeinan nos ta cuminsa e ora cu e locual cu ta e facial mes. Cu mi ta bay over na cleansing, dus mi ta echt make sure di laba e cara corectamente varios biaha pa por echt make sure di saca locual cu ta sushinan. Nos ta bay over na scrub of exfoliate, locual cu ta kita e cuero morto, manera mi tin algun biaha ta menciona caba nos ta kita e cuero morto. Di eynan nos ta bay over na extraction. Extraction, hopi biaha mi ta haña pregunta, kico eigenlijk ta extraction? Manera ta conoci, hopi hende ta yama e primimento. Dus den mi caso mi no ta primi cu mi dedenan. Pero esey ta parti di caminda nos ta saca e white heads, e black heads, everything cu tin bou di cuero. Di nan nos ta bay over na e facial massage nan. Cual cu ta parti caminda cu tur hende ta enjoy. Despues cu nos a caba di saca tur sushi for di riba e cuero, nos ta bay over na e parti di enjoy, cu ta e parti di e facial massage nan. Y nos ta ended up cu locual cu ta e cremanan necesario pa e cuero. Cu ta eigenlijk specifica me e momento eynan specific pa e cuero eynan. Kier men na momento cu mi ripara, ah ok, bo tin dry skin, mi ta make sure di usa un producto pa dry skin. Y ahora na final nos tur ta wak un resultado. Si, no, nice. Oh, that's amazing. Sigur si hende ta interesa awor aki pa por haya mas informacion cu bo book nan facial, loke sea, na unda nan por haci esaki? E ta hopi facil, nan por subi riba mi website. Mi website ta jaindragomez dot com. Bo no por fay'é, e no ta asina moeilijk. E ta Jaindra ku un J, J-A-I, anto patras ku un H, Gomez ku Z. Dus jaindragomez dot com òf por manda mi un message riba Facebook òf riba Instagram tambe. Awel, super. Jaindra, sigur mi ke gradisí bo pa bo tempu awor aki ku bo a binse ku nos, konta nos un poko mas i tambe siña mi about skincare. Yes! I love it! It's my pleasure.